မင်္ဂလာကြကြပါခင်ဗျာခရစ်သက်ခရီး2020ခုနှစ်ဇူလိုင်လညနေ16ရက်ကြာသပတေးနေ့အထူးစီစဉ်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာခရစ်ယာန်အသင်းတော်စစ်ဒနီမြို့ကနေပြီးတော့မှ Me and My House ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အိမ်သူအိမ်သားဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာကဘာရဲ့မှာရှိတဲ့မိသားစုတွေအားလုံးအတွက်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်စေဖို့စစ်ဒနီမြို့မှာရှိတဲ့ယုံကြည်သူမယုံကြည်သေးသူလေးလာသူများအားလုံးအတွက်ဓမ္မပရိသတ်များအားလုံးအတွက်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်စေဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအစီအစဉ်ကိုစတင်ပြီးတော့မှတင်ဆက်မှာဖြစ်ပါတယ်။အေးချမ်းပါတယ်တာယာပါတယ်။ကမ္ဘာရဲ့မှာလည်းဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့ COVID-19 ဟာဖြင့်အရှိန်ဟုန်ပြင်းထန်စွာဖြင့်မိသားစုတွေကိုတိုက်ခိုက်နေလျက်ရှိနေတဲ့အခါမှာယုံကြည်ခြင်းမျှော်လင့်ခြင်းချစ်ချင်းတည်းဟူသောဘုရားသခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအားဖြင့်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့မိသားစုတွေပေါ်မှာဘယ်လိုဂရုစိုက်လဲမိသားစုတွေကိုဘယ်လိုလမ်းပြလဲကျွန်တော်တို့ရွေချက်3ချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ Me and My House အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်မှာဖြစ်ပါတယ်ပထမရွေချက်ဒီဘုရားရှင်ရဲ့ဘုန်းတော်မှာတော့ထင်ရှားစေဖို့ဒုတိယတစ်ခုကတော့တယောက်နဲ့တယောက်ကျွန်တော်တို့အားပေးတိုက်တွန်းစကားများကိုပြောကြရတာမကတတိယတစ်ခုမှာပညာပေးအနေနဲ့လောလောဆယ်ကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲများကိုဘယ်လိုလုပ်အတူတူကပါဝင်ပြီးတော့မှဖြည့်ရှင်းဆောင်ရွက်သွားရမလဲဆိုတော့ကိုလည်းကျွန်တော်တင်ဆက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ညနေကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတူကရောက်နေတာတော့ဒေါက်တာဥက္ကာအေမင်းဖြစ်တယ်သူရဲ့ဇနီးတဲ့ဒေါက်တာမန်မိုင်ဖြစ်တယ်သူတို့နှစ်ယောက်စလုံးချိန်ပြည့်ဆရာဝန်တွေအလုပ်ငန်းကိုစစ်ဒနီမြို့မှာလုပ်တယ်လို့နေ4-5နှစ်လောက်ပြောင်းခဲ့ပြီးပါပြီဒါကိုလည်းဆရာဝင်းတုတ်ကနေပြီးတော့သူတို့အကျယ်တွင်းတော့နော်စကားတွေ့ဆုံမေးမြန်းခြင်းနဲ့အတူဒီနေ့ညနေ night devotion ကိုလည်းဆရာဝင်းတုတ်ကပဲဦးဆောင်ပေးမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဆုတောင်းခြင်းအဖြစ်စတင်ကြပါစို့မြတ်တော်ရှင်ထာဝရမြတ်စွာသောဖခင်ခက်ခဲမှုများကြားတဲ့တွင်ကိုရရှင်ဒီဖခင်သခင်ဖြစ်ပါ၏ကျွန်တော်တို့ကိုတပါးရီသောသားတော်ကိုစွန့်တော်မူသည့်တိုင်အောင်ချစ်သည်သာမကထိုသားတော်သည်လည်းအသက်ကိုစွန့်အသွေးကိုသွင်း၍ကယ်တင်တော်မူတဲ့ကျေးဇူးတော်အားဖြင့်အသက်ရှင်လျက်လှူရှားလျက်ဖြစ်ရတယ်လို့တယောက်ချင်းစီသက်တာမိသားစုလိုက်သက်တာကိုဘုရားသခင်လမ်းပြ၍အသုံးပြု၍သက်သေများအဖြစ်ကိုရရှင်ကောင်းကြီးပေးတဲ့ကြောင့်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒီကြာသပတေးနေ့ည16ရက်နေ့ဇူလိုင်2020ကိုကောင်းကြီးပေးသလိုဆက်လက်ကြံရှိမဲ့အစီအစဉ်များကိုလည်းဘုရားရှင်ကောင်းကြီးပေး၍အသီးသီးကိုတိဆောက်ပါမိအကြောင်းသခင်ယေရှုဘုရားနာမ၌ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းအလုံးစုံကိုဆက်ကနာဆုတောင်းပါ၏ဘုရားအာမင်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါโอเคကျွန်တော်ရဲ့ပထမဦးဆုံးnight devotion ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အခုအားလုံးအိမ်မှာနေကြရတယ်ဘုရားကျောင်းကိုလည်းမရောက်ဘူးမရောက်နိုင်ကြဘူးပေါ့နော် online မှာကြည့်ရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့တွေဆရာရှိန်နေပြီးတော့ဒီလိုမျိုး vision လေးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မိသားစုတွေတယောက်တယောက်အားပေးကြခြင်း engage ဖြစ်ခြင်းပေါ့နော်ဘာတွေတယောက်တယောက်လုပ်နေကြလဲပေါ့ဆိုတော့ဒီ season လေးဖြစ်လာခြင်းဖြစ်တယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်အတွက်ကလည်းဒီ share လုပ်တာပေါ့နော်တယောက်တစ်ခါ encourage လုပ်တဲ့ဟာကျွန်တော်တို့အရင်အရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့ဒီအတွက်ကျွန်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းကသူများရဲ့ encouragement ရဲ့တည်င်းကောင်းကိုကြားခြင်းအဖြစ်ကျွန်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းရခဲ့ခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကဒီလိုမျိုး encourage လုပ်တဲ့နေရာမှာတကယ်ပဲအားပေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနေ့ညနေကျွန်တော်တို့ family devotion ပေါ့ကျွန်တော်ဘာလုပ်ကြမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ထိုင်ပြီးစကားပြောကြမယ်ကျွန်တော်အိမ်မှာခါတိုင်းအိမ်လေစကားပြောတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်စကားပြောကြမယ်ဆိုတော့ပထမဦးဆုံးကိုဥက္ကာမမိုင်နှစ်ယောက်စလုံးကျေးဇူးတင်တယ်တားနှစ်ယောက်လည်းဒီမှာရှိတယ်နော် TV တဲ့ကိုမလာရဘူးဆိုတော့သူတို့ဟိုမှာထိုင်ပြီးတော့စောင့်နေကြတယ်ဆိုတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်တဲ့အချိန်ပေးတဲ့အတွက်နော်လင်မြန်းနှစ်ယောက်စလုံးလည်းဘုရားသခင်ကိုတစ္ဆာရှိနဲ့ဆက်ကတဲ့မိသားစုဖြစ်တဲ့အတွက်အပြင်ကျွန်တော်တို့လောကအရာသိပ္ပံအရာစေပညာအရာမှာလည်းကျွမ်းကျင်တဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီနေ့ညစီစဉ်ထားတာလေးရတော့ပေါ့ယုံကြည်ခြင်းအတွက်ကျွန်တော်တို့ခွန်အားပေးကြမယ်မိသားစုအနေနဲ့ဘယ်လိုမျိုး devotional လုပ်တဲ့ဆိုတာလေးခွန်အားပေးကြမယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုသွားလဲအသက်တာမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်we just talk ဟုတ်ပြီနော်ပထမဆုံးမေကွန်းကတော့ဥက္ကာပေါ့နော်ဒီမေကွန်းကကျွန်တော်တို့အရေးကြီးတယ်အထူးသဖြင့်ပေါ့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာအခုကျွန်တော်တို့ one of the branch ပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ mission branch က Sina serve your neighbor လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီအကြောင်းလေးကျွန်တော်သိသလောက်တော့ဆရာဥက္ကာကနေပြီးတော့ပထမဆုံး vision ရတယ်အဲ့ဒါနေပြီးတော့ဆရာရှိန်ကိုပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ share လုပ်ကြရနေပြီးတော့အခုတော့စေကနေကြောင်းနေဖြစ်တဲ့အခြေအနေအထိရောက်လာတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီနေ့ည devotion မှာဘာကိုခွန်အားပေးခြင်းလဲဆိုတော့တယောက်ရဲ့အကြံတယောက်ရဲ့ vision အနေနဲ့လူအများပေါ့နော်ဘယ်လောက်ထိ effect ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ဆရာဥက္ကတစ်ချက်လောက်ရှင်းပြပေးပါဘယ်လိုစလဲဘာ vision နဲ့မြင်ခဲ့လဲပေါ့နော်ရှေးဥစွာညီကောင်မအားလုံး
ယေရှုနာမ၌ကြိုဆိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အချိန်ပေးတဲ့အသင်းတော်နဲ့တကွအင်တာဗျူးလုပ်ပေးတဲ့ကိုဝင်းထွတ်ဆရာရှိန်တို့ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ကြောင်းကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ဟိုကြည့်မယ်ဆို2013 14လောက်မှာအသင်းတော်က develop ဖြစ်လာတယ်လူတွေအများကြီးပါဝင်လာဝင်းကြီးရေးမှာနိုးကြားလာတယ်အဲ့ဒီခါမှာအသင်းတော်မှာရှိတဲ့ညီကောင်မောင်နှမတွေကသူတို့စေတနာစိတ်တရားထက်သန်မှုကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့လာခဲ့တဲ့မြန်မာနိုင်ငံကိုကူညီထောက်ပံ့ခြင်းနဲ့အခြေအနေထားရှိလာတဲ့အခါမှာတတိပုဂ္ဂလတော်လည်းကောင်းအဖွဲ့လေးတွေဖွဲ့ပြီးတော့ကောင်းအောင်မမနိုင်ငံဟိုသာသနာကိုကူညီကြတယ်အဲ့ဒီအခါမှာကျွန်တော်ရှီကိုပေါ်ပြခြင်းခံရတာပေါ့နော်အဲ့တော့အသင်းတော်အနေနဲ့ငါတို့အတူတကွလှုပ်ရှားကြအောင်ဆိုပြီးတော့ပေါ်ပြခြင်းခံကျွန်တော်တယောက်တည်းအနေနဲ့ကျွန်တော်ကိုပေါ်ပြတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်နှစ်ယောက်စလုံးကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မိသားစုကိုပေါ်ပြတာဖြစ်တယ်အဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ကဟာဒါဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဘုရားခင်ပေးတဲ့ vision အစဉ်ပြန်ပဲဒါဟိငါတို့အသင်းတော်တစ်ခုလုံးအနေနဲ့အတူတကွလှုပ်ရှားရအောင်လို့ပြောတဲ့ခါမှာကျွန်တော် vision ကိုအမိုင်းနဲ့ကျွန်တော်တိုင်းမြင်နေအရင်ရေးကြည့်တဲ့အရင်ပြီးတော့ advisors ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆရာရှိန်အင်းကြီးလာတိုင်းမြင်နေအခက်အခဲမျိုးစုံကြုံတွေ့ရကျွန်တော်တို့ဘာမှမလုပ်တတ်ဘူးဒီနေရာမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကျွမ်းကျင်တဲ့သူမဟုတ်ဘူး experience လည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကသူပေးတဲ့ vision ဖြစ်တဲ့အတိုင်းသူဥဆောင်တယ်သူလမ်းပြတယ်အခုအသင်းတော်တစ်ခုလုံးအနေနဲ့ပါဝင်တဲ့သင်းတော်တစ်ခုလုံးအနေနဲ့လှုပ်ရှားတဲ့ mission ကြီးတစ်ခုဖြစ်လာတယ်ကျွန်တော်တို့ခရိယန်တွေလှုပ်တဲ့ခုနပြောသလိုပေါ့နော်ကောင်းမှုပေါ့နော်ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ကောင်းကြီးလိုချင်လို့လှုပ်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာပထမဆုံးအခန်းကြီး၄ငယ်19မှာပြောဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့အရင်ချစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဘုရားသခင်ချစ်ခြင်းမေတ္တာကိုခံစားရတဲ့အခါမှာရောင်ပြန်ဟတ်တဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီဥစ္စာကိုလှုပ်ဆောင်ခြင်းဖြစ်တယ်ခုနပြောလို့ကျွန်တော်တယောက်တည်းရဲ့ vision မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့လင်မယားကိုဘုရားသခင်ဖော်ပြတဲ့ vision ဖြစ်တဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လောက်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကိုတစ်ဆင့်ပြန်ပြီးတော့မှန်ပါတယ်ရေဘာဖြစ်လဲဆိုကိုယ့်ဘာကိုလှုပ်လိုက်ရင်ကို ministry ဖြစ်သွားမယ်နော်ကို ministry ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာဟိုအသင်းတော်နဲ့လှုပ်ရတဲ့အခါကျတော့အားလုံးရဲ့ blessing လည်းဖြစ်တယ်အားလုံးလည်းပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်အဲ့ဒီအတွက်ကောင်းပါတယ်အခုကြောင်းရှိတယ်စေကန်းရှိတယ်ကျွန်တော်သိသလောက်တော့နော်Okay ကလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ပညာသင်ထောက်ပံ့တဲ့လုပ်ငန်းရှိတယ်ဒီနှစ်အတွက်ကလေး9ယောက်ရှိတယ် even though covid ကြောင့်မလို့စာသင်ကျောင်းဖွင့်ချိန်နောက်ကျပြီမြန်မာနိုင်ငံမှာအခု10တန်းကလေး3ယောက်ကျန်တဲ့အထက်တန်းကလေးကလေးသူငယ်ပေါ့နော်အားလုံးပေါင်း9ယောက်ကိုကျွန်တော်ထောက်ပံ့အောင်ကျွန်တော်တို့သဘောတူထားတယ်အပြင်စေကန်3ခုကျွန်တော်တို့ run စစ်တွေမှာရှိတယ်စေကန်3ခုခင်ဗျအင်တော်ကြီးနော်အင်တော်ကြီးဒေတာမှာတခုလာရှိုးမြို့မှာတခု3ခုစေအခုဒီစေကန်တွေကကျွန်တော်တို့ထောက်ပံ့လာအပြင်9နှစ်ထဲမှာရောက်နေပါပြီဖျားခင်ကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ဟိုးနဂမြောင်ဆိုရဲရွာဟိုးရခိုင် remote မှာကျွန်တော်ကြားတယ်မူလာလမ်းကျောင်းလေးကျောင်းလေးကျွန်တော်တို့ဟိုဆောက်လုပ်ပေးနိုင်တယ်နှစ်တိုင်းနှွေရသည်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ mission trip တွေထွက်ပြီးတော့လူတွေကိုဟိုစေကူတာချင်းတမန်ကျမ်းစာဝင်ခါခြင်းတွေကိုကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်နိုင်ပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ခွန်အားမဟုတ်ဘူးဘုရားသခင်ဦးဆောင်တဲ့ mission မှာကျွန်တော်တို့ကအသုံးပြုခံနေတယ်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်လှုပ်ရှားနေတာဖြစ်ပါတယ်မှန်ပါကျေးဇူးများတဲ့ဒီနှစ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်သားနော်ကျွန်တော်သားသွားတော့14နှစ်ပေါ့နော်14နှစ်လောက်မှသူသွားလိုက်တာ15နှစ်ရှိပြီပေါ့နော်အရန်ပြောင်းလဲသွားတယ်သူတော့အရန်ပြန်လာတဲ့အခါမှာလေအသက်တာအရန်ပြောင်းလဲသွားတယ်အရန်မကြွဖြစ်သွားတယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ရတယ်ဆိုတော့မိုင်းအနေနဲ့ကိုဒီ mission ကိုကြားတဲ့အခါမှာပထမအဦးဆုံးကောင်းတဲ့ရောက်လာတာဗာများလဲလို့ share လုပ်ပေးပါ So Peter, when we were living in Newcastle, we attend local church in our suburb, North Lake Church. So throughout as a pastor, is American pastor, but he married an Australian woman. So through church they are mission loaded. Every time we have opportunities, we would drive down to Sydney to attend the church here. But we noticed that we're doing a lot of things here locally, but we don't have a lot of project, overseas project mission, and in a church and in a load on no? So we had a chat with Siashe. What do you think about having
a mission branch of our church that we bless people in our country again. So Matthew Mapiora Taime love God, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. So that's the first and the greatest commandment. And the second is love your neighbor as yourself, love your neighbors. So CSN come up with this name called Love and Neighbors. That's a love great your name, neighbors. actually. That was Australia. Really good name, yeah. So when we first established this a mission project, we have to register with Australia government as well. And, it's a blessing that no one has taken this name. Because it's going to be your trademark, you have to use the name that no one has used before. And serve your neighbor, so serve your neighbor Australia, no one has used it. And that's how, we come about with this name. Yeah. Wow, that's great name. Honestly, it's a young Namiali, Janoro light mission light there. So the question my mango utita pete. So my man Janoro Zaga Amyai Piopide, a Mitazu Legini Role. My manga a yame lungene pate piro. Oh, Jono Lunge, Ganama, Amyaji Paro, Jono, Miena Chenu, go into Lunge, Daloba, Jonte, Dora, Mia, who am Lavula, so it's no good imagine imagine. So my man in Gedonga, Bolomu devotion, and locally betting a sabiro, Piata Kingu. Seriously, but no devotional, locally betting a sabiro, light shall kill it, so later tell up, Jono Lunge or Luigi no? Yeah. So look, I feel that I'm very blessed that I'm born in a Christian family. So, we're Burmese, all right? And so in Burma, like, how many percentage of the population is Christians? Like, over 90% is Buddhist, isn't it? So if you're born in a Buddhist family, it's going to be even harder for you to know God and to become a Christian. But we're blessed in a way that we're, me and Oka, we're born in a Christian family and we're brought up in that way. So since we were a very young age, we were exposed and we were taught about Jesus, who God is and how he loved us. So we're so fortunate and blessed in that way that we came to know Jesus since this young age. So our family will have sort of like devotions, similar in your family as well. You do have night devotions. That's how we were brought up, as a Christians. Most of the families, I think, in Burma are similar as well in that sense. But I have to say that it was when I was in my early teens, about when I was 13, 14, that I began to read the Bible more on my own, not just sort of like attending Sunday school or having family devotions. My dad bought me a Bible. So it's a sort of like action Bible. It's like a comics, so with pictures Bible, and it has all the words similar in the Bible in that sense. So that was a doulos ship. Have you heard about MV Doulos? Yeah, so it's the world's biggest sort of like, a Bible floating bookshop. Actually, Janoya Patama Uzo Pate Bible got cartoon Bible. Yeah. Cartoon Bible, and same one, but it's a new version. Yeah, so that was the New Testament. He bought it for us, and I started reading it. And, it was so interesting because it was like reading a story. And that's how I sort of like, within a few months, I literally finished the whole New Testament through that. And then I could still remember, I was in Penang, Malaysia at that time, and our sort of like youth, in our youth class, they taught us about a discipleship, how to be a disciple. So that's when I realized that, okay, I am safe, I know that my family is safe, but what of my friends? What about my friends who I love, my best mate? What about them? If I don't talk about Jesus, how are they going to hear about him and how are they going to change and be safe like me? So I took that upon myself and, I took that ownership and I started to share about Jesus to my close friends. What's your age? I think I was probably started around 14, 15. 14, wow, yeah. that's good. Yeah. And she's kept doing in the medical school as well.
Yeah, I can imagine she stayed doing it. Yeah, so I mean, in med school, you know, we were in the same class, med school, me, my brother, Okar, and we've got a group of friends that would always have a study group in our med school. And then all of them are Buddhists, but I would share with them, you know, what about who God is. If it is Easter time, I would tell them a little bit about Easter. If it is Christmas, I would tell them about what Christmas means, you know, so they get to hear about it. You know, it will be God who changed them, their heart. I can't do much, but what I can do from my part as a Christian is that at least, you know, let them hear, give them a chance. Well, thank you so much. As a believer, it's never stops as who we are, and at that time, you never know where I am right now, you know. That's why when Xia Sheng asked me this, hey, let's do this program, you know, let's use this platform, and you know, let's share this, and I'm like, okay, I'm in, you know. I'm actually thinking of just, you know, study a bit more this year, and but with this one, you know what, I believe that it is one of the very main important things. I love no? It's just who we are, and we just share what we belong to and who we represent. It makes a big difference. You know, real lifestyle, okay, did how go Oka or my man now slow no? See medical exam. How you know? Say them, your mom must say that. Dimaso medical exam. You know, below Payada Kine, below shout the lay, below suit down lay, a little child general of your jabba. So, you know, didn't know go already, ma'am. Some say I went somewhere, but I'm Yahusha. Oh, Savano. Piaki, Lambia Bosamu, the general Australia Yaw. Australia like Kajaro. Australia opportunities are me I see the Kajaro. Ha opportunities to trade a comma. You are harder, Queen Gaume. I don't consign a low like me, so be up, you know. Somewhere you pay the one. Joe's are in pay. I mean, I pay as well. I say, maybe you pay. A dolly will ask you to pay the one. No pay it. I mean, see, maybe you pay. And I can't judge on sense. I will come. I'm probably alone in that one. So, you know, a lesson out. Piakia, the somewhere in Sami Pierre come. You know, the child load a check Lia Palace or you know, Guagu, Agura, a Shamia. I come up Piakia, you know, oh, so much. So, don't that Jama, Pare, Dime, Chido, who don't know so much of that is where Dime so much come. You know, also, she to me, Alo, Piakin at Hema. Surrender low like that come. Bobo Babali, somewhere honorable. Follow calmly. Sa Jessia, Sa Josabi Jedekama, Sarilla go Jenny, I want a yarny. There were Buffalo lonely less or Yalia. Kuna Piolobono. Kuna Piakia, Luria, the Carlitin, I load up manning, I load up, especially Bono or Polo calming, as in air, Josa Lare, Miba. I load up manning, I load at Doring, I tut it, Piakia, Korean means it's not about you, it is who me. I come, you know, the gay Kazar, you know, Koane, you know, or Josara at his side. Piakin let her, I let the company, but how Bob Allen's who I have. I know my Piakin County, Piakin, who General Sydney Yaulavi. Tawet Giro, you know, Piatania, Guana go, Josabi Young and Piatania, Ki Yamiaware, Tame, Piakin, a coup, Dido di Niama Yauda, Piakin a chain, Piakin time. You know what, you know, Josabi, you know, the coup ya Yadame, Dame, I know my general Besa, Dame Piakin a chain, a time, and Piakin let Dory, I like that comma. Java, Bobo Baba, Pity a pin. Gaungia, somewhere on a day, my hope. Meet Dazu like Gaungia, you know, a thing or the Gaungi. You know, I'll Pablo, so, you know, me and the Laucaroli, the
ကိုကာတို့ပြန်ရောက်လာတဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်မိသားစုမှာလည်းအရန်ပြောင်းလဲလာမြင်တယ် family life အပြင် friendship ပေါ့နော်ကျွန်တော် we are the one of them we really blessed to be around you know အသင်းတော်အနေနဲ့လည်းအများကြီးကောင်းကြီးဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ရတယ်ဟုတ်တယ်မှတ်ပါတယ်ကိုယ့်ဘက်ကိုစူးစမ်းလို့အောင်မြင်သွားလို့ရှိရင်တော့စိတ်ထဲမှာတော့နောက်တစ်ခုနဲ့ဘယ်တော့မှပြီးမှလည်းမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်အဲ့လိုမြင်တယ်မမန်နေနေရောဘယ်လိုထင်ပါလဲမမန်ကတော့ဇာမွေးတွေတစ်ခါတည်းအောင်တယ်လို့ကြားတယ် Look, my secret is prayer. You know, I know the prayer mysterious. There you go, children, write it down. You know, it's how you prayed. You know, I've always prayed in whatever things that I do, even to small little things. I will be praying to God and putting it in His hand, because you know, I don't want to be tested. I don't want to be tempted. So I just put everything down. Say, Lord, you know. This is me, you know, I don't want to suffer. Don't test me. Don't send me a temptation. I'll do whatever you ask me to, you know. I don't want to go through hardship, you know. In life we will, but, you know, I believe that God would not let us, you know, go through things that we can't handle. He knows what our limit is. My threshold is low, and He knows that. So I always pray and, you know, put everything down. I want to be humble, and that's the secret, you know. I'm humble. I don't want to boast that it's me. I always say that it's all God, you know, it's because of Him. And then that's how I pass through things. Great, that's a good one too. Prayer, and let God know that, yeah, just don't put me through that. Look, everybody have a different blessing. Some has a blessing of prayer, and I have seen that. I have a friend that we literally call him Mr. Bless at work. Okay, he just bless, and he just bless, and then I mentor him, and so basically, look, this is who you are, and you can't change. You know, so why are you being blessed? Just make sure that you bless the others, and make sure you praise His name. You know, so. That time I'm blessed out there, so I believe that hey, you never know why you know God chose particular tribes and people to be His people. You never know what is a God will, but hey, it's good to be is on His side. So now the kuga agu lolo se phit nede medical ဘိုင်းပေါ့နော် medical ဘိုင်းလေးကိုတစ်ချက်မေးချင်တယ်အဲ့ဒါကတော့ COVID-19 ဟုတ်ပြီဆိုတော့ဒီမှာကြည့်နေတဲ့မိသားစုတွေအိမ်မှာရှိနေတဲ့မိသားစုတွေအခုလည်းသတင်းက second wave တွေဘာ wave တွေပြောတဲ့အခါကျတော့ဥက္ကာကိုမိုင်းကို medical နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးအကြံပေးပါလို့เนาะကျွန်တော်မြင်တဲ့လောက်တော့ကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးအထူးဖြင့်မြန်မာလူမျိုးတွေမကပါဘူးကျွန်တော်အထူးဖြင့်ယုံကြည်သူတွေဖြစ်တဲ့ခါကျတော့တစ်ခါလေကြာရင်ဟာဘုရားကเนาะတစ်ခါလေကြာတော့လေဘာကြောင့်မို့လို့လဲဆိုတာမျိုးတွေwith the ဖြစ်မှာဆိုလို့အဲ့လေးတစ်ချက်လောက် share လုပ်ပေးပါလို့ Yeah, look, with COVID-19, I think everyone now, we've been sort of like in this for a few months now. So, COVID-19 is I think, you know, Melbourne, second wave, case you might feel, you know, a bit overwhelmed. You might feel a bit afraid. You might feel disappointed, thinking, when is it going to be over? I think that, you know, all we need to do is do the right thing. Everyone knows what they need to do. You know? So if you're sick, stay at home. Sometimes it's easier said than done, because as a doctor, we have come across a lot of patients, isn't it, who are really struggling because of these conditions. So we might be in a position where we have medical leaves and we're able to take sick days off for a week, you know, until we recover. But there are people out there who are on a casual basis, who don't have that, you know, backup financial support, who are living day to day, and it's really hard for them, you know, to take these leave. So some of the reasons that why they keep going to work, and you know, it's one of the reasons that where there are community spreads are happening as well. And others is that some are just being ignorant and not, you know, doing what they want. So it's not just about yourself, but it's a greater community out there that we're trying to look after.
Yeah, and I think that Oka can tell you a little bit more about some of the cases that he has seen, Yes, yes, especially it's- you know how it affects the patient mentally as well. Oh yes, can you? Yeah, အဲ့ဒီကိစ္စပေါ့နော်ဒီအချိန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးလူတွေကအလုပ်နဲ့ပတ်သက်တာကိုနောက်ပြီးတော့yoga နော် uncertainty is make people go a bit worry ကျွန်တော်ဟိုစားပါတော့နှစ်ခုပြောချင်တယ်တစ်ခုကတော့ယုံကြည်သူတယောက်အနေနဲ့ဒီ COVID ကိုဘယ်လို response လုပ်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာနဲ့နောက်တစ်ခုကတော့စေပညာပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့နော်ဆရာရှိန်ကျွန်တော်ကျွန်တော်လင်မယားနှစ်ယောက်ကိုမေးတဲ့ question ပေါ့နော်ဟာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေထဲမှာတချို့လူကတော့ဖျားပဲဆူတောင်းမယ်ဟေးလုံးဝလက်မစေးဘူးလား mask လည်းမဟုတ်ဘူးလားမလိုဘူးလို့ပြောရဲအဖွဲ့ရှိတယ်တချို့လူတွေကတော့ no လုံးဝဖျားเจ้าနေအကုန်ပိတ်ရှိသမျှအကုန်ပိတ်ဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်ပြောချင်တာကဒီကဘာကြီးကိုဖျားသခင်ဖန်ဆင်းတယ်လူကိုလည်းဖျားသခင်ဖန်ဆင်းတယ်ကျွန်တော်တို့လူနဲ့ပတ်သက်တဲ့စေပညာကိုလေ့လာရဲဆိုတာဖျားသခင်ရဲ့ဉာဏ်တော်တစ်စိတ်တစ်ဒေသကိုကျွန်တော်တို့လေ့လာနေရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဲ့တော့ဖျားသခင်ဖွင့်ပြတဲ့လောက်ကျွန်တော်တို့လူဆရာဝန်တွေကသိရတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆရာဝန်တွေပေးတဲ့ advice ကိုလည်းနားထောင်သင့်တယ်လို့ကျွန်တော်အဲ့လိုကျွန်တော်အဲ့ကြားဘက်မှာလည်းယုံကြည်ခြင်းမှာအားမနေဖို့ကျွန်တော်သတိပေးလို့တယ်ဆုတောင်းမှာအတူတူကတယောက်နဲ့တယောက်ခွန်အားပေးပါကျွန်တော်တို့က COVID လို့ပြောလို့ရှိရင်လူတွေကချောင်းဆိုးတယ်ဟာခါတဲ့အသက်ရှူတွေကြက်လာတယ်ဆေးရုံတွေရောက်တယ်လို့ပြောပေမဲ့ COVID ရဲ့နောက်ထပ် effect တစ်ခုကလူတွေကိုစိတ်ချောက်ချားစေတဲ့ effect ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်လူနာတချို့ဆိုလို့ရှိရင်အလုံးမသွားဘူးလို့ပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာထိုင်ငိုတဲ့လူနာတွေရှိတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့စာဝန်တွေရေးမှာခက်ခဲအဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘာရေးကြည့်လဲဆိုတော့ဖျားခင်ခန့်အပ်ထားတဲ့ဆရာဝန်တွေရှိတယ်သူတို့ရှိသွားပါသူတို့ရဲ့အကြံဉာဏ်ကိုဒီအချိန်မှာနားထောင်နေတယ်လို့ကျွန်တော်အကြံဉာဏ်ပေးခြင်းတယ်ကိုဆရာဝန်ဖြစ်လို့ပြောတာထက်စာရင်ဒါဖျားခင်ရှိရလာတယ်ဆိုပြီးတော့ခံယူစေခြင်းတဲ့အကြောင်းလေးတစ်ခုရှိတယ်။နောက်ပြီးတော့အစိုးရရဲ့စီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုတိတိကျကျလိုက်နာပေးပါ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ကလည်းဘုရားခင်ခံထားတဲ့လူတွေပဲဖြစ်တယ်။အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတယောက်နဲ့တယောက်ခွန်အားပေးပါ။ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကိုဆက်သွယ်ပါ။အသင်းတော်မှာရှိရဆရာရှိန်တို့အိမ်တို့ကိုဝင်းထွတ်တို့ဖွင့်အားပါပြောပါဆိုပါ။ဒါမှကျွန်တော်တို့တယောက်နဲ့တယောက်ခွန်အားပေးလို့ရမယ်။ကျွန်တော်တို့ဒီဥစ္စာကိုအတူတကွကြော်လွှားလို့ရမယ်။ယုံကြည်ခြင်းအဖြစ်ကြော်လွှားလို့ရမယ်။ It's very good. Thank you so much. So my okago my mango the medical field နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ miracles in medical fields. Okay เนาะဒါဒီຢာတွေကျွန်တော်တို့အများကြီးကြားရတဲ့ရုပ်ရှင်တွေကြည့်ဘူးတယ်ပေါ့နော်ဘာများ experience လေးများရှိတယ်လဲလို့ miracle that you have experienced as a doctors that you know, can you share us a little bit about it? Or I'm pretty sure you got one or two stories. Well, when we talk about miracles, it's not, you know, we have sort of like seen some story in movies. Sometimes miracles can be in many different ways. It might not be that, you know, the doctors say that, you know, you're going to live, you know, a month and then by miracles, he's living for years and years. So that's sort of like miracle. That can happen as well. Or it could be something, you know, through the work of God, by God using me that I'm saving the patients. So I've come across similar situations, but not as, you know, like, I have diagnosed this patient as a terminal case and he started walking or, you know, I haven't come across that. But what I have come across, I haven't, yeah. So what I have come across is that, you know, by God using through me, saving this patient's life. On time. Yes. Yeah, you diagnosed it right. Yes. So for example, like, you know, this patient, he's about to early 30s. He came in for cough and cold, all right? So I listened to his lungs on his back, and I noticed that there was a little mole. That looked suspicious to me. It was about maybe 3 millimeters in size. And I told him, you know, it looks suspicious. Come back the next day, I'm going to take it out. I'm going to excise it, send it as a biopsy to see what it was. And it came back that it was early melanoma. So within a week, I referred him to the melanoma clinic. He had wide excisions, and that saved his life.
because it was on his back, you know, yeah, he could have missed it easily, and by the time he realized what happening, it would have been too late. And we all know that, you know, it is Australia, this melanoma is very common here, and it's deadly as well. So through that, you know, I could have easily say, you know, this is cough and cold, go back home, rest, take some Panadol, and, you know, leave it as that. But, so whatever I do, you know, I take the ownership that, you know, I have that passion to look after the patients fully. You know, I have to do the best that I could be for my patients. So I listened to his lung on the back, lift his shot up, I took the time, and that's how I saved him. Wow, that's very good. So it's like the miracle, for me, I always believe that we are the miracle itself already. We could deliver, you know, Janoro nene tumyago le miracle, piese de lo Janoro kuran le miracle, nene. We look at our life, you know, it could be a miracle. So it's very good. And I really, really like what you say, that is being a doctor or being a scientist or being a, you know, yongji du nene siya women pipi take pam pinya shin me pipi. Phaya the king ye nya, phaya the king ye panzimu go lela no. Jono ne paung myaung mya swa shi pe me leအခုတည်းလေးလာတော့လေးလာဆဲပဲကုန်နိုင်ဆိုအရန်ကောင်းတယ်ဆိုတော့လေကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အချိန်ကလည်းကျွန်တော်ထင်တော့မိနစ်20ဆိုတော့မေးချင်တော့မေးကြတယ်အများကြီးပဲနောက်ဆုံးမေးချင်တာလေးတစ်ခုကတော့အောက်ဆုံးမှာရေးထား2ယောက်စလုံးအတွက်နော်လင်ကောမယားလင်မယား2ယောက်စလုံးစားတော်တယ်ပညာတတ်တယ်အလုံးမှာလည်းအောင်မြင်တဲ့အခါမှာနော်အခုကျွန်တော်တို့ကလေးတွေလည်းရှိတယ်အိမ်မှာဘလို့devotional လုပ်တယ်လေတယောက်နဲ့တယောက်ဘလို့ခွင့်လို့လေတယောက်နဲ့တယောက်ဘလို့နားလဲပေးလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်သိသလောက်ကတော့2ယောက်စလုံးကအရန်လက်တော့ do you guys တယောက်တယောက်ရန်ဖြစ်ကြသလားတော့လူနာအကြောင်းနဲ့ယောဂအကြောင်းနဲ့ညင်းခုန်ကြဘူးသလားဖြစ်မှာပဲနော် it's just like oh no this is not cold and flu this is master you know ဘာများဖြစ်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါမှာဘလို့ဖြေရှင်းလဲလို့တစ်ချက်လောက်ကျွန်တော်တို့မိသားစုကိုကင်တွယ်တဲ့ပုံစံကတော့ရိုးရိုးရှင်းရှင်းလေးပါပဲကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်မိသားစုကပေါက်ပွားလာတဲ့အတိုင်းအဖေတွေမိတွေရှီကနေကျွန်တော်တို့သင်ယူတယ်နှစ်ဖက်သောမိဘတွေရဲ့ပုံစံကျွန်တော်တို့အိမ်တွေမှာကျွန်တော်တို့မိဘတွေကရမ်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်မကြောက်ဘူးကျွန်တော်ရှားတယ်ကျွန်တော်အိမ်မှာလည်းမတွေ့ဘူးကျွန်တော်ရောက်ခမတွေလည်းမဖြစ်ဘူးအကုန်လုံးကတကယ်ကျွန်တော်တို့မမနဲ့စတီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော် it's very easy to you know join two families together so ကျွန်တော်တို့မိဘတွေရှီရတဲ့အမွေပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာနဲ့ပဲဒီ model နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့သားသမီးတွေကိုဆက်ပြီးတော့ပြုစုရည်နှစ်ယောက်လုံးဆရာဝန်ဖြစ်ပါတယ်100% နှစ်ယောက်လုံးသဘောတူတဲ့အချိန်တော့မရှိဘူးဒါပေမဲ့ခုနကပြောသလိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိဘတွေအိမ်မှာဘယ်လို handle လုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် you can sort it out and ဖျားခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ကတော်တော်များများနေရာမှာသဘောတူရှိတယ်ဆိုတော့လေဒါဖြစ်တယ်ကျွန်တော်အခုအလုပ်ရမ်းများပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အလုပ်များတဲ့အချိန်မှာမမန်ကသူကအလုပ်ကို short လုပ်ပြီးတော့သားတွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်အရန်ကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းမိတယ်သူခဲလုပ်တဲ့အပိုင်းတွေအများကြီးပါတယ်ကျန်းစာတင်တာတွေချင်းတင်တာတွေကကျွန်တော်ကနှမ်းဖြူရတဲ့သဘောလောက်ပဲရှိတယ်သူအများကြီးလုပ်ရပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းတန်းနိုင်သလောက်ကျွန်တော်ရဲ့ strong point ကပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အသင်းတော်မှာ Sunday school ဆရာလုပ်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ပုံပြောတာတော့ရဆိုတော့ကျွန်တော်သားတွေကိုကျွန်တော်အပုံအရန်ပြောတဲ့ Bible ဖတ်ပြတယ်ပေါ့နော်လူကလေးဆိုလို့ရှိရင်တချင်းဆိုတာကြိုက်တယ်တချင်းနဲ့ပေါ့နော်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့သမားချင်းတွေအားဖြင့်မမရသူကကျန်းစာတင်တယ်သူကတမျိုးကျွန်တော်ကတမျိုးဆိုလုပ်တယ်မိသားစုညမှာအတူတကွဆူတောင်းကြတယ်ပထနာတော့ဆိုကြတယ်ကျန်းစာတွေဆိုကြတယ် family time ပေါ့နော်အဲ့အချိန်တွေကတကယ်တန်ဖိုးရှိတဲ့အချိန်တွေအိမ်တွေဖြစ်တယ်အမြဲတမ်းနှုံထိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းပြီးလို့ဒါတွေကကျွန်တော်ပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်အိမ်မှာလည်းငယ်စဉ်ကတည်းကဒီလိုပဲည night devotion လုပ်လာတယ်သူအိမ်သွားတဲ့အခါကျတော့လည်းသူအိမ်မှာလည်းကျွန်တော် night devotion join ဝင်လုပ်ကြတယ်ဒါတွေကပြောလိုက်ရင်တော့ဘာမှမဟုတ်သလိုနဲ့အရန်အရေးကြီးတဲ့ခရစ်ယာန်အနှစ်သာရတွေဖြစ်တယ်ဒီအနှစ်သာရကိုလက်ဆင့်ကမ်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်မိသားစုတွေကိုဟိုဆက်လက်ပြုစုပြောထောင်နေပါတယ်လို့ဒီလောက်ပဲမှန်တယ်မမေဘာပြောချင်တယ်လဲဟုတ်ကတော့အကုန်စုံပြောသွားပါတယ်
I think as a family, because everyone's looking, I know that every family unit is different. So, koya family unit ne ko suit pite o lang o I think even though what works for us, it might not work for your family because every family unit is different. We don't have grandparents. It's just me and Okar and Nathan and Luke. But we have Jack, my brother, and his wife, Tanta. So, they help us out a lot. Here, we have to work. Both parents are working. But we're fortunate and we're blessed enough that I was able to just do part-time work so that we can focus on our kids and we can focus on our family as well. Sometimes, it can be really hard. Sometimes I do feel like we are stretched to a limit. We're time poor, we're really stretched, and sometimes we feel that we're really exhausted. When that happens, we talk it out. That's what we do as a family, You have to talk it out. And, every family will have their own ups and downs. It's not always, smooth sailing. Even, as a pastor, your family, you have, like arguments or disagreements or things like that. Every family will have that. But what is important is that how we overcome it in a Christian way, Like, because we're human beings, we're not God, we have emotions. But how do we handle emotions is very important as well. So I think what I want to encourage is that, do what's best for your family, what suits your family, but always go with God. And if that's in that way, I think we'll be able to overcome everything as a family. Thank you so much. So, devotion in the closing, then we're going to pray for it. And it's good timing. Thank you so much, both of you, to come in here and talk to us. Yale, so already theme by the verse line upon no, already Yoshu Masa, Nasali, Sangabo, no, Raja the program lay theme by the verse lip, Alon Tia, Tamang, and Hinga in Dali, Tower Prayer with a whoop you me who solido, hope you know. Araline Patabiro, since I the Mabo, no devotion, Bashelum, Lesro. Piaca, about Pumpia letter, Dine, go Kane, Mamma, Biozalube. Midazu Kuma. Some churches are young yechi the no? The Bible verse go, a night luma, Tribure, no? Bible Southema, Tribure, plucked in a anima, Kataja, or Tribure. Tabime, the Bible verse ye, a diga meaning, Balelu, Lila Rekama. The diga meaning of Bales covenant, Zagapite. Kadi tessa, beauty Zagapite, now Pido. Commitment loaded as a gapite, now Pido, so pitcher loaded as a gapite, Luciano Miare. So the pure, the Joshua at that out, Lila Gide Kama. Tuga Matim Mapene, Gonzon Pilla Gere, the Chinga Margaret, so Piaga to Queen Pedia Kama. To let him a Miaji to Pite. Don't to nego Yana in a lupite, no Jericho, Bar Alone Jabu de Capite. So do Dari Alongo Pia di Chengo Yaude Kama, Bamia Lesro, to Telenene Chila with the Chema. That we are now so covenants a capite, to Ludio, to Alompian Kobi or Pures Capite Kama. Nino Hobe Piago, light and light, Dibe Piago, light and light, no, paraphrase loaded Kama. Nane Nami Dazuaro, Paya Tara Piago, Gogue Melo, to Pioget as capite. I near my machine, you go on money, Midazu de Lepsede, Gogar le Pure Diamond. Midazu Maletilu, Balila Lesro. So Piace. A now Uzi Tiao Som Piace, Midazu ye Som Piace, now Pido, counts out to ye Som Piace, the Joshua Masama Tuya. A 2 general, 2 pure schema. Nane, so English look, as for me and my house, we will serve the Lord. Hope you know. But Tama also, as for me. So, Chanori Machine, you go on Mario Bacoa page in Lesro. Chanoro Yonchi, Som Piace, Mitazu Treb. Chanoro, below Lilo me, Mitazu Treb, below devotional low me, Suraga, Som Piace Pomave Muti. A chain neighbor,
below bed, you know, name a county, some church at who the young yeti, the elu machine you go on Mario, are baited. A truth of him, a now uzi, no, a tooth me, is your chasole, your job, mema sole, mema bono. The yao ye, a now machine, the yao ye. Gowns on Jane, Usan Jega, some church ago, young yeti, elu, you know, the mammy, so you might the mat and in it, you know, Coa page and arrow, Dima, Gini, then you go mamma, shige. Some church chaba. Some churches about they are some church in the me dazu no so no Abraham will agree Peter come you and your generation no generate me dazu alone to young jini general and yaji sign it no not who general bejana general me dazu did you some church as for me and my house alone general the young jini go some churches come alone to conclude alone go to include lo de lo general me Dilo include loaded some chamugule chadine, Luchano, Dima Coa Pagine. Dilomio General Gowns on G Pillar Kama, no, Gowns on G Pillar Kama, Kalijano, Alomen, Kaimes, or Mure Shijare, General Mammy de General the Chenoa, manager Locabure, the Nicharo, General Posca General Lame, hey Stephen. Ne garden ben si young le balenya le bono. General Broma me, you know, post no builder. General Barry Piambola, so I did this, I did 10. With you know, 10 cars and this like that, and Bosca Bob Stephen, ne manager Jaja pitching and Broma. I look no. So we did it, no, you know, so not less him today. So the machine you go Mamari Babio, you know, the Korean Midadu to Chodima Bamia Lesoro. Tayoga, yeah, Midazu, Tayoga, yes, so I'm today. Chanaluria, Tulabe. Me like the Lolo, Tulape, young Jim machine, the low Yachaga, Maymago, point out there, Maymaga, Yachao, Pure, you know, Yai Chapu, no, so no, oh, Pia Jama, to know, Lord, Kalijan, counseling loaded come to know, Linim Yane, or Lenutura, the Kalijan, Maymaga, Lapia, Yachago, Pioviva, Jazama Papu, Sia, who I love you, but come in, Yachale, Lapia, Maymaga, people who Nani, you know, so I'm Yai Chabu. So the Maji go on marriage, you know, back home, business, we. Family is a unit. Yes. Family is a unit. No, who ko karo lemnya pura ayame to no dihane sasa re. So the machine you go mamaru ari haligo aima to no practice low season eh. No patamazo ko danye commitment covenant payaskin covenant lopa now to ku mitazu nene covenant lopa. Now so to ku aro leadership and in a covenant looked out to me, Joshua, no leadership in it, no, my pure carter, Alon, oh, Arabi, a maniare, Tamacha, the hated, no, Janora key and that leadership of Chete. Hope you know, Janoya that up young lay lare that I live jump your jame, anti Jew. The church machine anti Juga. You know, Janoro, a maven needed, Tama and Mutami Bepsite, hope you know, a poite, hope you know, 2 years at that time. Dima Biang Lere, you know, Shima. 2 years at that Biang Lera go, not a Shema Pite, Janoye came up, Jano Yapaye, amused me, Kamala, hope you know. When we are, no, when we are Jare, Eddie, when we are Jare is the gago, Jano Maymaga Jare, Jano Maymaga Aichema, Jano say, my yapu name a compute catcher, hey. Myanmar Piaja, she only Mian Piajam Tabuno, General Luria Tenet, and Yonji to Pita, to know Mima, to know Tiara, Hollow Lieutenant. To what the Yarama Ho, I didn't know La Piore, hope you know. So, don't have to be also Yama Piaja see there, any Yama Piajama, Yama, the Mutami Tiapono, I young daughter, Myonji Duani, Yonji to Pit Dore, to know Yonji to Soro, to know him a computer catcher, Jargano, hope you know. Eh, Jarganes, Shashin Yaulare, Shashin. To know, Chachime, Eddie to know, Mutamilam Shu, Alan Piopame, you know, Mutamilam Shu, to say one name a company at Chema, Shashian Yaula, Chachime, David Dom level, to know me. Matibu, Kongi Tom Lambe, by Matibu, damage to know Kongi Tom by Tina Vasili, so Eddie Loret can you show you, Kongi Yome. So quite simple, no? Okay, you know, you say, Martin, losing every year, so let can like melee. I mean, Piasking at Jansida Kama, Dinati and Kati, to know, Yonji to the Macabu, to know to Miariguba, and Shello Queen Yare. To know, Piogene Osaga, leadership, hope you know. Joshua, yeah,
တိုက်ခိုက်ရေးကောင်းတဲ့စစ်သူရဲကြီးဖြစ်တယ် leadership ဖြစ်တယ်လို့ထင်ပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့လူတိုင်းက leadership ဖြစ်တယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်လာပြီဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့အခုပဲစဉ်းစားကြည့်ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာပြောင်းလဲတာကမိန်းမ3ယောက်ဟုတ်ပြီနော်ယောက်ျား1ယောက်နော်ဆရာချင်း yeah the share လုပ်ခြင်းနော်ခွန်အားပေးခြင်းနဲ့ကျွန်တော်ပြောင်းလဲလာခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့we are all leadership in Jesus Christ you know in the ဘုရားခင်ပေးထားတဲ့ power နဲ့ we all can lead into someone we all can lead into to faith we all can lead into somebody into salvation leadership doesn't mean that you're the boss leadership simply means that you lead someone into somewhere and yourself as well yeah into somebody into somewhere they lead someone to somewhere so the Auntie Chu, no? Hope you know. A man, look. The my chin in the Lula, Angara leadership, Angel, Angel, Mone, my Apoajan, the same Lungan, says, I say, do not that up down let water. So, Alamutima coapit in the devotion to Libe. Tongu General Tamati Haline Patabidon, Yoshu Massa, Nesali Sangabono, a point left the Kamajon, the Haline Betuagene, General now a Patima Lame, the devotional Damio Pete, General Mitazure and Nene. Palo commitment look, you know, Payata Kingu, General, governor load that come at that time, Pion lady, Soligo General, Shell Chene, Gunajan of Piotr, tell that you encourage pitching at General Yan Yeti. So Tongu, Mataba, Dina Yetaba, number Tekaro, Genoye, Tayao Chin, Sayon Boa, Genoye, Payata Kingo, Geno, Pigate, government, Payata Kingo, Lipa Missouri, governor and dredge out General at the Dari, Alum Pion lady, hope you know. Number 2, Genone, General Mitazu. Piata Kingo governor loaded to a General Midazuma to Saint Go Caro Midazu Love, no? The machine not by Midazu de la Ome, a Miyaji General Pion lady at the Dago Tuyade. Number 2, the Yoshu Masaya, no General Riha, leadership there, low mother lagoon, General A mother lagoon, never the lagoon, no? General Malay Hutanias Gabriel Kama Malaya to never go to Tobido, to major the Aborigines go to Tobido, Hinibari Pira. That's the leadership, that's the leadership, no? So, Alu Jesu Dine, so go can Mamela Jesu Dine, clean out letter of Genevieve, no? Thanks. So, thank you for having us. Jesu Dine, now passo is Shane, Jonet, the outlet, Damuli, Assistant Lady, Piaja Machide, Notino Machide, Mitazuri, Matasi, down at your Kua Beijing, no? Pioza Sida Suleton, saying over text of Bob, General Assistant Lady, Lotabo Shide, Digaro Labor Domin, no? General, now a miracle, now Pinta, the General Healing Peter Ludi, General Dima, Zagapio Me, Damamole Dumio. Academically, General Yonji to Api on the law, and Naku balance with the amusement bono, General Variety Lipion looked over the Elo, Jesum Yat Mare, thanks for having us. Thank you for having us. Good night. Good night.